Кулуарнай кэпсэтии таҕыста. Барытыгар кэлбитигэр махтанабын, фермердарбытыгар, фермердэрбитигэр уонна атын конце диэххэ туох этиэхпин баҕарабын. Киһи усунан фермердэр, Хаҥалас фермердэрэ мечталаахпыт эмиэ. Конечно, бу үлэ үлэлээх буде, үлэ үлэлээх, тугунан уонна үйэтиттэн курдук кинигэ таһаарыахтаахпыт. Бу 2012 сыл 12 апреля туолуохтаах юбилейный мероприятие биир сыл хойутаан тугунан пандемиянан хойутаан 30 сыллааҕы юбилейный мероприятиебит буолуохтаах ахтыллар кинилэрэ. Онно булааны кинигэ тахсыбыта республиканскай уровенньахта. Ону түктэһэн били буоллаҕына почему и нет бу 31 сылы быһа Хаҥалас улууһун фермердэрэ бу тымныыны тымныы диэбэххэ, ыараханы ыарахан диэбэххэлэр бу бу холобур новоиспеченный фермер оллара биһаразы көстүбүттү биир сыл иһигэр уже проблема баатын көстүбүтчү оннооҕу бу атыттан холобур например араас түһүү тахсыы бириэмэтэ тахсаҕа дии онно эмиэ кинилэр эмиэ тулуйан хайаан бачча кэлэн олороллоругар эмиэ улахан махтал диэхпин баарабын ону үйэтитэр баҕаттан биһи бу хаҥаластар кинигэ таһаарыахтаахпыт фермердэр диэн фермер Хаҥаласка улууса диэн онно буллаҕына биһиэхэ көмөлөһүөн предложениетин эттэ Юрий Иванович бу архив библиотека редакциятыгар онон наһаа күүскэ үөрэн махтанан турабыт уонна эрэнэн турабыт ол улахан күүстээх үлэбитигэр таһаарыылаах буолууга диэммит оттон ааспыкка нэдиэлэттэ барбыппыт. Онон ити кинигэбит тахсааһыныгар эмиэ дальше үлэлэһиттигэр ыҥырабын. Фермердэри бачча көрсүбүттэ реже реже химби көрсөбүт. Оннук курдук уонна барыгытыгар махтал уонна главное доруобайдык, үчүгэйдик сылдьыҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ, оччоҕо барыта сатаныаҕа.